Amèdhâ abdhina ka ajunan nyo'on èdin. Napa? Hajji abdhina. Alhamdulillah. Allah. Kalangkong, na', kalangkong, ghi' kabhâr nè nyaman. Bilâ, na'? È bângkè. Bâghi ngarapa? Amusleh, rè. Èsto mon ta' parcajâ, parèksanè ka Marzuki. Arapa Musleh, rè? Yâ, bhunten. Marè nyettor ghâdhi. Bhunten. Bân apa? Alè ma' ghuntu dhi ma' ngoca' amin. Yâ, mon marè nyettor, amin ta' ka ajunan. Ba, tè' ghâllu. Dâ' remma nèka, Lè'. Abdhina curiga, ma' pas ajunan cè' nyaman, ma' pas bân taon ka Mekkah, mon ta' kèng bâdâ rahasia. Wah, kiyaè mah maso' ghâllu. Mèjhil, pas abhâkta syahadah. Sè marè èhajiyaghi bâdân, pas tompowa. Nèko, mon terro hajji malolo, pasegghut abâdâllaghi hajji. Ta' mon andi' obâng, kiyaè. Abdhina ka kanto polana ta' andi' sama sakalè. Oh, orèng apa Musleh rè? Ollè kalagguna abdhina andi' sepèda Shogun. Numpa' sepèda motor bân nè'-binè' enga' ghâli dân Ratna ro, rè. Ghâllu la. Molè dâri Pasar Blumbungan, pas èpaambu bân Ajji, teppa' è bâbâna abdhina nyamana Ji Karim. Pas Ji Karim, pas ngoca', padâ bhusana. Bâdâ bâk-rembâk, Raè. Napa, Ji? Ji, Ji, apa rembâk panjhennengngan pamiyos, Ji? Tokorjhot. Adhu, padahal bâri' ghulâ sènta. Ongghuwân, Ji, apa èngghi? Kèng bâdâ sarat, napa? Settorna, nyettor ajunan ghâllu dhâggi', bilâ lanu dhâggi' paè ghântèna. Apa, arèya ta' andi' polè, Jang? Wa amanan lil khaifin, masjid dhâddhiyâghi tempat aman kaangghuy rèng sè tako'. Empèyan tako', ta' kowat majâr otang, di samping usaha, mator ka Allah è masjid. Anapa? Wallahu yaghdabu in tarakta su'alahu wa bani Adama hina yus'alu yaghdabu. Allah duka mon empèyan ta' mènta sakalè. Ayo curhat ka Allah, jhâ' curhat ka manossa. Èngghi, wa bani Adama hina yus'alu yaghdabu. Manossa rè mon èpèntaè malolo cermet. Sarè rèng lambâ' kanto pas pèntaè malolo bân arè mon ta' ngètek, yâ. Mon ta' pangoca', saporana, dâ' orèngnga. Padahal sabbhân tao orèngnga. Pas jhân samènta pangoca', arè orèng apa dhâddhi nèka? Kèng mon Allah para rabu èpèntaè malolo senneng. Sampè' nèng è dâlem sèttong keterangan, sandal pegghâ', talèn sandal, pènta ka Allah. Bujâ dâ' seddhâ nasè' ta' andi', pènta ka Allah. Senneng Allah, senneng Allah. Bân du'a èangghep ibadah para rabu. Malè peddhâng jhâ' abâ' ka'dinto jhâ' ta' andi' ponapa, kodhu mènta ka sè palèng andi'-andi'. Mon parlo nèro na'-kana', ro. Anyeng-nyeng mon mènta. Es krim, Bu. Ojhân, Jong. Es krim ko. Ojhân, es krim ko, Bu. Ta' èberri', nangès. Iyâ, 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 iyâ. La pas nyeng-nyeng, pènta ka Allah. Pokon mènta, ya Allah. Torè, torè ghulâ. Ghulâ ta' bhânta mon ta' pangalaman. Ghulâ onèng acabis ka Kè Marzuki Berbetto. Acarèta kèyaè. Taon 2006, ghulâ dhâr-nyaladhâr koltong malem. Mènabi Kè Marzuki kan mon namoy koltong ka budi kan. Namoy. Buh. Napè, Nak? Amèdhâ abdhina ka ajunan nyo'on èdin. Napè? Hajji abdhina. Alhamdulillah. Allah. Kalangkong, Nak, kalangkong. Ghi' kabhâr nè nyaman. Bilâ, Nak? È bângkè. Bâghi ngarapa? Amusleh, rè. Èsto mon ta' parcajâ, parèksanè ka Marzuki. Arapa Musleh, rè? Yâ, bhunten. Marè nyettor ghâdhi. Bhunten. Bân apa? Alè ma' ghuntu dhi ma' ngoca' amin. Yâ, mon marè nyettor, amin ta' ka ajunan. Ba, tè' ghâllu. Dâ' remma nèka, Lè'. Abdhina curiga, ma' pas ajunan cè' nyaman, ma' pas bân taon ka Mekkah, mon ta' kèng bâdâ rahasia. Wah, kèyaè mah maso' ka dulu. Mèjhil, wah, abhâkta syahadah. Sè marè èhajiyaghi bâdân, wah, tompowan. Nèko, mon terro hajiyâ malolo, pasegghut abâdâllaghi hajji. Ta' mon andi' obâng kèyaè jâ. Abdhina ka kanto polana ta' andi' sama sakalè. Oh, orèng apa Musleh rèko? Èngghi. Di-budina rèken polana nyengnyeng, anyengnyeng, nyengnyeng. Pas abdhina èpakon acabis ka asta. Nèng è Ghunong Ghighir. Asmana Bhuju' Talhis. Ghânèka mowang pèssè dhika. Pèssèna niyadin kaangghuy sodako sirriyah. Pas mènta ka Allah. Demi Allah, kènto. Mènta hajji dhiyâ. Èngghi, yâ. Dhâddhi ajunan kaka', abâ'na neng-neng jâ' nyabet-nyabet, ta. Ollè kalagghu'na abdhina andi' sepèda Shogun. Numpa' sepèda motor bân nè'-binè' nga' ghâli dân Ratna ro, yâ. Perlu lah. Molè dâri Pasar Blumbungan, pas èpaambu bân Ajji, teppa' è bâbâna abdhina nyamana Ji Karim. Pas Ji Karim pas ngoca', padâ bhâsa. Bâdâ bâk-rembâk, Raè. Napa, Ji? Ji, Ajji, abâk-rembâk panjhennengngan pamèyosa, jâ. Tokorjhot. Adhu, padahal bâri' ghulâ sènta. Ongghuwân, Ji. Abâ, èngghi. Kèng bâdâ sarat, Raè. Napa? Settorna nyettor ajunan ghâllu dhâggi', bilâ la anu dhâggi' paèghântèna. Apa, arè ta' andi' polè rè, can. Burung kok rè, can. Mator polè ghulâ, nempowaghi. Sakalangkong, yâ. Dâremma lè. Taka hajat abdhina. Mè' temmo, kabâlâ kronologinya, krono. Bu, alhamdulillah, Bu, mangkèn dhimèn jhâ' andi' alhamdulillah. Napa? Soro nyettor kaadâ' mellè korsè abdhina. Kèng abdhina ta' andi' pèssè, jârèya rèng jhâlân ta' andi' pèssè, duh. Dâremma nèko lè. Bâli polè, bâli polè, ca'. Bâli polè, wa' sepèda motor ghulâ, wah, ro mangkat ghulâ, mangkat bân Saleh, Saleh ka'dissa' kèyaè, motor mangkat bân Saleh. Dâpa' ghulâ, Pak, langsung mowang polè. Mator sakalangkong du'ana bhuju'. Sini. Kèng du'aaghi polè ka Allah, ta' nemmo sè èsettorraghi partama abdhina. Mowang pèssè-pèssè kènga' bhâi 20.000. Pamolè polè, la sor-ngangsor, la jur-ngonjur. Ta' bhâi telpon bân ana'na Ji Rusdi, nyamana Ji Fikri, Ji Ju'i. Bâdâ apa san-rasan, Ra? Anu, napa, Ji? Enjâ' mangkat, kok. Mangkat napa, Ji? Kèng ta' andi' pèssè, Ji. Napa sè èkabhuto? Settoran ghulâ ta' andi'. Dhigghâl pon ghulâ sè anu ghâllu, nyettoran. Sambi nyarè polè, kok. Adhu, nemmo ongghu, can ghulâ. Can ghulâ, wah, nganti dhiyâ panjer-jer ghulâ. Yâ entarè malolo. La pangajhi pon ghulâ, ghulâ. Yah, arè nganti ongghu rè, can ghulâ. Lomba jer-jer. Alhamdulillah, kènto pas settoran, pas berangkat taon 2008. Anèka mon ollèna nyeng-nyeng makè ta' andi'. Apa arèya? Bânta. Dâri sakèng parotangna Musleh. Asta ghânèka ta' èbângon lambâ', cèr-kalacèr. Abdhina sè abângon nyambiyaghi tokang, nyambiyaghi bahan dâri Pamekasan. Mangkèn ghântheng ampon. Jhâ' parotangan. Èngghi. Di-budina marè ghânèka ghulâ pas bân taon ka Mekkah. Bân taon la pas ta' ambu sakalè. Pas ambu corona di-budina. Nah, la ka'dinto para. Dhâddhi mon kèng jhâ' la nyeng-nyeng mènta ka Pangèran, nemmo-nemmo. Payakin. Mangghi, mangghi. Yo, mon ngambuwaghi rèya, kè. Wah, sutris. Nah, iyâ, Pak. Pas main andaikan, wah, andaikan. Bila mana? Tè matè dâri bila jârèya, Pak. Iyâ, pas mato bila jârèya. Bi' ghulâ mangkèn mamaso' ka Google Map, Makbarah Bhuju' Talkis, congo'. Ayo, ètonton bân Google Map. Bân anu, Bu Google, no. Kanan, sè dâ' iyâ, ro. Tujuan Anda berada di kanan, dâ' iyâ, ro. Marè pamaso' bi' ghulâ, pon. Iyâ, Talkhis nyamana. Talkhis. Talkhis. Bhângkalan, nong Ghighir. Allah. Iyâ, Talkhis. Si, majola ano, mangkat, mangkat lagghu. Ambo, dhâggi' Pak Bhuju' ta' mandhi, ko' dhâggi'. Bânnè bhuju' ta' mandhi, Mekka ghi' totop. Totop ghi' Mekka bân Madinah. Dinah san la mokka' lèntar. Sè, ma' bocor ngonjhâng ghulâ, mèlo bocoranè, sè. Ya, tapi napa jhâ' rèng bocoran bhâghus, ta' masalah. Èngghi napa bhunten? Sampè' sanaossa Kè Mat Sufyan, Kèyaè, abdhina ka'dinto, Pak, sè adu-duwân abdhina Kè Mat Sufyan. Kè Mat Sufyan ka'dinto dhâri mèskènna, terro ongghâ hajji, du'ana sè ka'dinto, Kèyaè. Parèksanè. Nyo'ona padâ pa'aghi ka Mekka, Madinah, abdhina, "Ya Allah, makè sambi kalèng busbus." Parèksanè. Èngghi. Dhi-budhina pas andi' santrè. Dhika, è kamma anu ghânèka asta ghânèka, entar malolo Kè Mat Sufyan, pas dhi-budhina santrèna ka'dinto nyamana Ji Busra, Kèyaè. Pas mennang tender kalèng. Tender kalèng. Kalèng, botol kalèng. Iyâ, botol kalèng. Nèka mennang tender besi tua berupa kalèng, ka'dinto saponapa miliar, pas èpaberangkat, termasuk sè èpaberangkat Kè Mat Sufyan. Sesuai jhâ' kalèng busbus, kalèng Haji Busra. Arè, mon orèng maksa. Mon orèng maksa. Dhâddhi, sè ta' maso' akal. Mandhâr èpadâpa' ka Mekka abdhina, Kèyaè, ya Allah, padâpa'aghi ka Mekka abdhina, ya Allah, makè ghun sambi kalèng busbus. Orèng maksa. Ji Busra, busbus. Èngghi kan? Iyâ, tao deh. Ma' ta' tao. Mè' kèngèng sèngko' corpot. Ini kan survei membuktikan. Nèka nyaman jhâ' sakènga jamu, ghulâ ajhuwâl jamu. Bâdâ testimoni mangkèn. Pas ta' èbelli, ya. Beli satu dapat dua. Ya. Ai. Allahu Akbar. Masya Allah. Malem la. Yâ, takol tello'. Orèng panginep è dinna'. La. Wa islahan lil mutakhasimin, masjid èpadhâddhi tempat maakor orèng sè ta' patè akor. Gara-gara masjid mano marè mangkèn. Nèka torè makè tarona sapè binè'an terutama. Arè bâdâ sè ta' nyapperè, mayu. Mayu, mayu, mayu. Haram bâdâ sè ta' nyapperè. Kèng barokana masjid, pas bâdâ pangajiân mangkèn, pas èpapolong. Apolong makè amoso. Kèng bâkkun ta' nyapa. Bhender, ghi? Tapi bukan hanya itu, wa ta'liman lil muta'allimin. Masjid juga dijadikan tempat pembelajaran. Kong-langkong è ka'dinto tempat ngafallaghi Al-Qur'an. Pesantrenna ghu' lako hafal, bilâ la hafal, rèng towana ulbisa walidahu tajan min nur. Allahu Akbar. Rèng towana pas èberri' kalambhi para rabu berupa mahkota, mahkota dari nur. Allahu Akbar. Pas rèng towana pas ngoca', "Wa anna hadza," wah, kala napa kènto, ya Allah, ma' pas ghântheng kènto abdhina. Gara-gara ana'na bâ'na jârèya ngajhârin Qur'an, ajhâr Qur'an, apalagi Qur'an, pas bâ'na èberri' kadhâ' jârèya. Duh, dhâddhi sè wisuda aku lako bânnè ana'na, eppa'na bâ'na pon. Iyâ, kor ngèrèm, Ka'. Mon ètoro' ana'na ta' bisa, jâ. Dhâddhi empèyan ghâtè. Nah, ka'dinto, dukung ka ka'dinto. Bân nèka para rabu, kalabân hafal Al-Qur'an poto-poto sampèyan bâdâ ka'dinto. Nolongè malè ta' dusa. Karna orèng hafal Qur'an fardhu kifayah, mon tadâ' sè hafal sakalè, dusa rè, Pak. Kèng gara-gara panèka bâdâ sè hafal, ta' mèlo dusana, jhâ' rèng la bâdâ. Ini bhender nyaman, Pak, abân. Empèyan bân kaulâ makè ngafallaghi la bâdâ salbut, Ka'. Lu jhâ' rèng pamaca Yasin alèng-lèng-lèng ta' ètemmo dâ' remma. Tan sapa ka shaihatan wahidatan fa ta' ètemmo apa ta'khudzuhum apa faidahum. La bâli kadâ' polè. Subhanalladzi khalaqal azwaja kullaha wa pelèco' subhanalladzi biyadihi malakutu kulli syai' wa ilaihi turja'un. Ya, pas sadaqallahul adzim. Pas orèng mangoca', "Ah, lekkas Yasin kan." Ijâ baca sabar. Ya, mon marpan ta' sambung, mon laba la towa nyamanya, "Qul ya ayyuhal kafirun," ta' lem tatemmo mon "Lakum dinukum waliyadin." Enjân makmum mangoca' rè mon ètoro' sampè' sobbhu lagghu. Ana' lemmot la, Ka', lemmot, dina lemmot. Anu, memori penuh. Memori penuh. Bhender ghi, bhender ghi. Penuh la memori. Oh, jhâ' larang sabhârâng. Kreditan ta' marè. Kèng kaulâ mènta tolong ka pa'-bapa', kalangkong sadhâjâna sè hadir. Ana' nèka mon terro dhuli hafal, anu, ro-terro. Bân mon hafal, na', èpaomorra. Mon ta' ngabbher, ngapa lagi? Bâdâ iyâ. Parèksanè ka kèyaè. Bahwa hokom napa bhâi, ta' kèra ètoro' mon tadâ' penghargaan bân tadâ' sanksi. Mon tadâ' reward bân tadâ' punishment, ta' bisa. Mon bâ' rèng towana, "Apa, ko' apal, Pa', lèma juz?" Nah, iyâ, jhâ' kon lanjut, iyâ. Ta' kèra ngapallaghi, jhâ'. Ghulâ ana' partama, bi' ghulâ ghi-ghi ma' ghulâ. Wong bân kor bisa ngapallaghi, Cong, mellaghi motor bân kor, Cong. Kèng ngètèk ghulâ tako' dhuli apal. Adâ' merretong, Pa'. Dhâddhi kodhu nga' nèka, ya. Pa'-bapa' nè, bân kor anu, na', èberri'na 1 juta bân kor. Bân ongghâ 5 juz, berri'na 2 juta bân kor. Bisa kodhu sanèka, ya. Nemmo, nemmo. "Innallaha takaffala li thalibil ilmi birizqihi." Ini Al-Manhajus Sawi, bâdâ hadis, "Innallaha takaffala li thalibil ilmi birizqihi." Allah nangghung rejekkèna orèng nyarè èlmo. Ya, mon èman karèyan. Mas, rèya ro. La ter-oter, ya, mon. Dâmma man, Bu, kadhâ'. Duh, apa? Dinah makè ta' andi' rèya kor lemmas rèya. Sehat. Ta' èngghi? Èngghi, syukuri apa yang ada dan jangan berpikir sesuatu yang tidak ada. Dhâddhi makè la ta' andi' emmas nèka, syukuri apa yang ada. Mas Durrahman rè kor la. Wah, ngoca' apa? Emmas ta' ngangghuy jârèya. Wah, ana' lèlè marong, Bu, ya, ta' Mas Durrahman. Dhâddhi, tor, nèka, tor sehat nèka, lakèn nèka. Empèyan du'aaghi tor soghi, empèyan. Lè dhuli marè masjid. Ya, mon ghun amin malolo. Sombong, Pak. Arè, Pak, sombong. Insyaallah, Pak. Empèyan èbângonaghi compo' è sowarghâ. Makè nè-kènè empèyan sombong, nè èbângonaghi compo'. Kan bâdâ, walau kamifhasi qatatin, kan bâdâ. "Man bana lillahi masjidan walau kamifhasi qatatin, banallahu lahu baitan fil jannah." Sapa orèng sè abângon masjid, kèng karna Allah, makè ghun lèbârrâ masjid padâ bân lèbur no' keddhi'. È dimma bâdâ masjid padâ bân lèbur no' keddhi'? Sapa sè ama'moma? Imamma sapa? Ngèrèngè bâriyâ. Ma'mumma bili sadhâjâ. Ya, artèna makè nè-kènè sombongnga, pakon èbângonaghi compo' è sowarghâ, empèyan. Amin. Pokok sèttong, pabânnya' nyombong ollè bânnya' compo'na è sowarghâ, kèng ta' langkong. Pènta ka Allah, dhâr ta' èbâli' nama compo'na. Ètanya'aghi bân malaèkat, "Dâ' marè?" "Molèya ka compo'." "Apa?" "Bângon masjid ghulâ." "Oh, iyâ, iyâ, iyâ. Allah, roma, pan-mapan, ro. Nèng bâ'na, ro. Kèng saporana, iyâ, marè bâli' nama." "Apa? Kadhi ponapa?" "Bâ'na caca jhubâ'na orèng malolo. Andin rowa la satèya, lè." Aduh, adân. Dhâbuna Kè Romdan ghellâ', galau polè. Angan. Ayo, nèka, kang-tokang nèka sè kanto, makè la ta' patè nyaman. Adzan, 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 adzan. È masjid nèka. Dhâbuna Abuya Sayyid Muhammad, bâdâ tello' orèng sè èjhâmin ta' kèra èkakan ola' dâlem kobhur. Sèra? Tong, penghafal Quran. Dua, orèng matè syahid aperrang. Tello', orèng tokang adzan bâdâ dâlem masjid. Ta' kèra dhâddhi ola', ta' kèra èkakan tana. Malah ghu'-lagghu' orèng tokang adzan bâdâ è masjid, ka'dinto nèng kiyamat, nèng ara mahsyar. Atwaluhum a'naqa. Jhâng-lanjhângan lè'èr. Dhâddhi sè laèn ka'dissa' bânnya' sè tasellem dâri pellona, tokang adzan nang-tennang, dè. Nang-tennang. Jadi, ya, din, makè ta' nyaman towaran, ya. Makè nyaman mon ta' adzan. Èngghi, kan? Mon Habib Lutfi bin Yahya Pekalongan nambâi, orèng sè lebur maca sholawat jhughân ta' èseddhi ngola' bâdâ dâlem kobhur. Ah, ayo. Ghân tokang adzan bâdâ. Sè nèra'è lampu, èpatèra' kobhurrâ. Nèra'è lampu. Kèng bânnè mettè' dâ' iyâ rowa, majâri pulsana. Mon ghun mettè' dâ' iyâ, mangkè sapa tao. Pulsana ka bâjâri. Nèra'è lampu nyaman, tèra' kobhurrâ. Mon ghun dâ' iyâ, mangkè sapa tao. Allahu Akbar. Pas terakhir ghellâ' pas èdhâbuin sareng Kè Fauzi, "Bilâ Allah matorona musibah ka bhumè, musibah ka'dinto èpangallè bân Allah Ta'ala. Ta' èpadâpa' orèng sè amakmorraghi masjid." Salamet, para rabu. Salamet. Yâ, tsunami Pandeglang, ro. Yâ, anu, dâri tasè' lobâr matè kabbhi. Bâdâ, ro, ma' tahfidz Qur'an èlonca'è. Tadâ' masalah. Ma' bisa, iyâ, jadi musibah Allah, ta' apa jhâ' Allah. Ma' gir-gigir, kan. Ma' abahas jârèya. Apa bahas jârèya? Oh, nèka kan koto mubro. Anu, tèmati sè dâ' iyâ jârèya. Ta' ngèdhing ngabâr apa? Jâ' yamhullahu ma yasha wa yutsbit wa indahu ummul kitab. Apa? Makè omor mon Allah kèng jhâ' la kasokan èpamondur, sapa ghighirâ? Sè andi' omor Allah, sè mondur Allah. Sapa ghighirâ? Sudah. Sampai di sini dulu. Sudah lesu aku. Iyâ, biasa, neng, neng. Ini berlanjut kapan-kapan. Mulai pada penasaran. Pada ban sinetron ngagak meddenga bersambung. Kan pas anu, iyâ, apa nih, kapan-kapan. Bila mana ada nama dan tempat yang sama, mohon maaf, itu hanya fiktif belaka, tidak ada faktor kesengajaan. Jadi, nyo'on sapora, sè jhâ' bâtessèpon. Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Torè, torè, torè. Ah, kamma dhusa, dhusa. Ya Rabbi bil Mustafa. Tajaman. Balligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi' الكرم. من تذكر جيران بذي سلام مزجت دمعا جرى من مقلة بدم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال مقتحم. يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. يا رسول الله سلام عليك، يا رفيع الشان والدرج، عطفة يا جيرة العلم، يا أهيل الجود والكرم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. هو الحبيب.